soy Juan de Dios Flores, soy melómano y coleccionista de música antigua. Los invito a conocer la esquinita en la ciudad de Bucaramanga. Sigamos. Estamos en la esquinita fundada desde 1965 en nuestra ciudad. Esta es la obra del maestro Omar Mateus, el cuadro de Gardel más grande que se conoce en nuestro país. De ilusión y de pasión, mi vida loca, las horas más felices de mi amor. Aquí en la esquinita poseemos un gran archivo fotográfico y vamos a ver algunas de ellas. Acá está don Carlos con Tony Aguilar y está con Flor Silvestre, su esposa, en el año 1998, que visitaron por última vez a la ciudad de Bucaramanga. Estamos viendo la foto con Elenita Vargas, don Carlos visitando la sucursal de la esquinita en Medellín. Esta foto es con Oscar de León. Está el autógrafo del maestro hacia don Carlos Pinto. Yo soy la DJ de la esquinita, estoy acá, soy la que coloco la música, la que complazco a toda la gente que viene acá. Quería mostrarles cuáles son los discos más antiguos que tenemos en este sitio. Este es uno de los más antiguos que tenemos, que es un Víctor. Acá tenemos de todas las categorías, rancheras, boleros, tangos, música llanera, música colombiana. Pero en sí el disco como más emblemático, el icono de la esquinita, yo le diría como el himno de la esquinita, es el disco de Julio Jaramillo que se llama Reminiscencias. Es un disco que fue grabado en 1965 por Julio Jaramillo, que es ecuatoriano, es un vals ecuatoriano. Espero que les haya gustado el recorrido en este establecimiento de la esquinita. Los invitamos a que vengan a disfrutar de este hermoso museo musical de Colombia.